Soner. He. Ez to rê çîyê vajî sifte. Heq vo ke. Ewro kincê ke ti kerdê pay, hên şikêrê to, hên şikêrê to ke zaf bîya weş birayê min o delal. Heq razî bo, weş war be. Ez kî nîyadoxan rê çîyê vajî. Nîyadoxê ma yê delal, hata nika şima Çîdeme ebe şalvara dîyêne. Na ra tepîya şima rê malumat bo. Îndî ez kî kincanê yöresel vanê ya, ma şîme kamcî mintiqa, a mintiqa de adet senên o, ez îndî na ra tepîya adetê a mintiqa dana xo ra. Na adet ma vajîme. Ez vajî, ez vajî. Na tore, na kincê ke kerdê pay, kincê Dersîmî yê. Çima ser. Serê çimê to weş bi. Heya. Sen kerime, doman, ero kot derime, vaze kot derime. Erê Mardin derime, Mardin derime, bêrî, bêrî, bêrî. Doman amay, doman. Şewmame, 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 bukê domame, domame, esmer puçukê, şewmame. Na senî govende ya? Şima senî govendî cênê? Govend nîyanêna? He? Hona nêzanê govendî kay bikerê ya? Qeyda o bîn piro de. Soner, qeyda o bîn. He, he. Qeyda o bîn piro de rind kay kenê, hadi. Teslim bice. He. Bice. Bitlis'in önünde bağlar, hanım ele ele. O yar oturmuş gül bağlar, hanım ele ele. Oy hanım, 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 hanım. Ha, ya onca nêzanê, ya nê nêzanê kay bikerê ya? Zanê, zanê, ha, zanê. Hala to vajî to. Ez nêvan baba. Hala to vajî belkî gorê to zanê. Gorê mi nêzanê ha. Malan bar kir vaza. Malan bar kir. Tayê giran o, giran, doman bese kerê kay kenê ha. Ju, di, hîrê. Malan bar kir lele, şune varan le. Hevalê, hevalê, hevala min. Erê nîya keno, anîya keno, anîya keno. Anîya keno, anîya keno. Domanêne, anîya ju, nê, nê, govende vaje, kilame vaje. Erê bese nêken, nêken. Hala vaje ya. Ti vaje baba. Hala ti vaje ma xo rê tay kay kerime. Ha, Yakup ha vano. Yakup. Bao. Şima xo rê şorê mektebê xo. De haydi. Şorê biwanê. De hadi. Hadi, hadi, hadi. Kış, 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 kış. Kay sima rê lozim nîyo, hadi. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Aha, kutik, kutik lano. Ya, to nêbeno. Ha, sev kerime. Şorê biwanê de, hadi. De haydi. Namê to bi xêr? Kemal. Xalo Kemal. He. Peki, Xalo Kemal, tirkîyê to esto? Nê. Çin o? Çin o. Qey? Nê. Ez tirkî nêzana. Qey nêzana? Nêzana, hîç. Nêşena mekteb? Ne, gerek şinê mekteb, ez nêşîya. Ti nêşîya? Ez nêşîya. Çira nêşîya? Ey, o zaman ma nêşî. Hes nêkerd? Nê. Ma pekî ti eskerîk nêkerd? Mi eskerî nêkerd, mi mekteb nêwend. Allah Allah. Allah Allah. Ma pekî raya xo se vejena? Şina doktor derdê xo se vana? Ey, wela ez gere meley mi benî, îsar mi beno. Ha, şar ti beno. He. Pekî perê se şinasnena? He. Perê se nasnena? Perê rehet, yazî qelemê mi esto. Esto. Erê qelemê mi şûr a. Se esto? Qelem yanî her çinay ti vace ez zana. Ma se musa? Ema qafada ez xo rê musa, yabana. Qafada musa? Eh, yabana. Yanî xo bi xo musa? Ebeden. Yanî demek ki wexto ewk bibo, hesab bibo, însan zano. Ama wextê qesîkerdiş, wendiş bo, nêzano. Erê ena. Ama ez kena ke ti ki tirkî bimisê dahîna beno. Dahîna beno, baş nîyo? Baş o. Raya xo dahîna rehet. Baş o, baş o. Kanî Zil de durum, heyat senîn o? Durum, heyat, ceyrana ma çin ya. Ceyran çin ya. Ceyran dîre gîsen ser ew tikmiş kerde, yê kiç ne emaret keno, ne alaqadar beno, ne degiş kenî. Ma pekî se star kenî, se îdarî kenî? Ey, qarış nêbenî, nêvirazenî. Pekî Xalo Kemal, ti vana ke ceyranê ma çin o, bona ser klîma esta. Esta, esto, esto. Degiş nêbîyo, senî viraz o dîregî eskî bîyê, têl eskî bîyo, derhal şina û yena, şina û yena. Gerek degiş bo, nîyo? He. Pekî, ez zaf zaf teşekkür kena. Oxirê, oxirê şima. Oxirê şima. delalê, ma ve xêr de. Se kena, wes a? Baş o, Homay to ra razî bo. Ti kam a? Ez Ferîda ya. Ferîda ya, xanima kamî ya, cênika kamî ya, keyna kamî ya? Keyna Hecî Silêmanî ya. Keyna Hecî Silêman, ma xanima kamî ya? Xanima. A, Hesenê Hecî Elî. Hesenê Hecî Elî. Elî, muxtar. Muxtar o. Muxtar kotî yo? Muxtar şîyo kotî? Muxtar şîyo Zozan, şîyo tazî. Şîyo tazîye. Kam merdo? Merdemê sima merdo? Erê, wele, yanî ma nas kenê. Sima nas kenê ya? Ha, ma nas kenê. Rametîya Allahî şêro rê asto. Hên vajîme, yê ke merde. He. Key yeno? Zozan o keyî. He. Keyê ci Zozan o. Ma muxtar key yeno keye? He? Muxtar çi wext yeno keye? Ey muxtar, wellahî, belkî ewro nêresnê, ser siway go bîya. Ewro nêresneno, belka kî emsu nîno çê. Tamam, ma qerar dê ci, ewro muxtar tîya. Gedeyî estê? Ha, gedeyî estê. Allah to avê pê nêkero. Çar lajî û hîrê keyney. Hîrê keyney. Têde zewezna, anca azebî. Zewejîye? Ya, ya, ya. Qe azebî to çin ê? Hetê şima ya zewejîyaya. Tamam, a keyna tîya. Allah ci rê sitar bo. Torn ci estê nika? Nê, wele torunî çin ê, lazek zewejîya ama gedey ca nêvirazîya. Gedey ca nêvirazîya o? Nê. Nêvana ke lazê mi. Mekteb waneno, emrê 16. Oo, mekteb waneno. Ma hona qiskek o, sima çira zewezna? A, wele ma zewejna, da çi zana, qey qeder hini bi. Pepo, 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 pepo. Hona 16 ser der o, zewejîyo. Sima qe weş nêkerdo. Ma veyvike çand serrî ya? Wele veyve ya jî 20 ra kemî didîya nêçîya. Ha. Se vajîme, Allah miradê xêr ci doro. Homay to ra razî bo. Allah var kero, şên kero, ez êndî to ra xatir wazen. Hadi, xatirê to bimane weşîye de, sare û çimê to weş bo. Rind a daye. Rîma ana keyna Evdirehman dê ma ya. Ti kam a, namê to çik o? Namê mi Zînik o. Daye? Deqê to estê daye, çenikê to de esta, çarê to de esta, rîyê to de esta. Erê, ha? Heme ca de. Heme ca de esta. Daye, pê çinay virastê, pê çinay kutê ya? Pey çilay bibî, verê çilay, dixanê çilay bibî. Ha. Ma kewçikî ser ra girewtê, dû ginay ci. Û pîrekan şitê xwu tede ditê, têday. Û ma xwu nîya kerdî bi derzenî kuay, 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 kuay. Didanê to kî zernî yê? Altûnî yê? Erê. Kam kerdo ci daye? Erê. Ha? Kam kerdo ci? Çi zana? Kam viraşto? Çi zana? Ama berê filey bî ha, dê dêrka bî. Zemanêk ha, 30 ser zêde wa. 30 ser ra jêder o. Zêde, zêde. Ma ti çira hên kerd daye? Ha? Çira hên kerd? Dindanê mi? Heya. Verê şikayî bî û mi xwu rê dekerdî. Ama altın kerda ci. Ha, emrê mi gird o ha. Daye to rê se van? Nika Heq amro xêr, Allay amro xêr to do. To verê destû nêkero daye. Amîn, amîn. Erê, wela nêkû verê destû. Allah Allah, to verê destû mekero Allay. Ama to ra çîyê van. Ti ke merde mezela to kinenê didonû tede vezenê benê ha. Vana çi kesî va? Van ti ke merde mezela to kinenê didanî ci ra kenê benê ha. Ha, ma verê veze. Tîyo bikenî. Ya. Allah to ra razî bo daye. Ez to ra xatirê xo wazen. Destê xo bide mi. Deza, namê to bi xêr? Namê mi Wahdedîn. Çi? Wahdedîn. Wahdettin. Evet. Yanî tirkî vanê Vahdettin. He, keko Vahdettin, to rê çîyê pers ken. Pers ke. O porê to orîjînal o? Orîjînal o. Heqetna. Ti bixedê. Binê ra sipî keno, sipî, sipî. He? E, orîjînal o. Zimelê to orîjînal ê? Evet. Qatî ha, herdişa to sipî kena. Zimelê to tim sîya yê, porê to tim sîya o, no serê qeydo. Doğru, doğru. Ez vajî ti boyax kerdo. Olabilir. Çira boyax kerdo? Xura winî yo, xura winî yo. He? Xura winî yo. Zewec esto, nîyo? Evet. Zewecîya? Ez zewecîya. Gedê estê? Estê. E, na saete ra tepîya ti çira porê xo boyax kerdo? Ti ebe orîjînalîteya xo qayîl nîya? Qayîl a, çawa o nû orîjînal? E, ma to qayîl nêbîya ke hem boye kerdo. Peki, por sipeyîne, por sipeyîne xirab a? Nê, însan genc bo ama pê de weş o. Ti vana ke yanî ez îxtîyarîne, kokimîne qebul nêkena. Qebul nêkena. Hînî yo? Tabii. Qebul meke tabii ya. Tabii, însano genc. Çand serrî ya ti? Wela 33 serrî. 33 serrî ya? E. Xeylê genc a ti. Eyvallah. 33 duştê mi der a ti. Tabii. Se yanî ya? No sene hal o, no sene qeyde? Wela nîya. Vanê ke ti ama Varto. Ez ama Varto. Şiya Varto. Ez şiya Varto. Çi wext şiya? Roje de şiya. Roje de şiya. Aşma roje de. Peki Varto weş to şî? Weş bi, serîn bi. Serîn bi, honik bi, hînî yo? Honik bi, awa ci cemedin bi. Miletê xo, şarê xo? Baş bi. Baş bi, hînî yo? Ha, wela baş bi. Tîya ra ma Varto rê, Gimgim rê selamê xo vajîme? Selam, selam tabii. He, şarê Vartoy, miletê Vartoy tîya ra Mardîn ra selam keme, hînî yo? Hemin selam. Peki mesajê to esto Tirkîya rê, ê ke ma ser kenê televîzyon de? Esto. Çik o, vaje. Mesajê mi, ma dewan de, rayê ma nêşuxulyenê. Zimistanî vart varo, şilî varo, vewr varo, tê benê lincî, ereba tede nêşuxulyena. Mesela ray pîs û nêweşê de ma virazîyeno, mesela îcab keno ma nîm saet sûk rest, xestaxaneyî rest. Saet, saet û nîmê ma ray çinê. Ya zorluxê ma xeylî ci esto. Û ulaşımê ma elektrîkî kî de mî kesmiş beno. Mesela dewan sağlık ocağı bibê, ma daha wazenê bibê. Sağlık ocağı çin ya. Mesela, diyelim, inê çî mî ma hebê zorluk ancenê. Zorluk. Yanî ma vajîme, keko Vahdettin. Tabii, sağlık ocağı jî ana dew de ma çin ya. Sağlık ocağı bu jî daha rind. Daha îna rind beno, tabii. Tabii, tabii. Yanî keko Vahdettin vano ke vazîfedarê dewlete rê, ma rê, dewda ma rê wayîr vejîyê, xizmetê, tabii, xizmetê bêro. Xizmetê bibê, yanî ma kî însan me, ma kî wazenîme ebe weşîye, yanî heyatê xo dewam kerîme, nîyo? Şima ser. Zaf zaf teşekkür kena. Destê xo bihejne kamera rê. Sağ ol. Namê xo ala mi rê vaze. Apo. Nîya vinderîme. Virende nîya kerdêne, apo. Nêzana. Apo. Apo. Elo ke. Elok, elok, elok. Elok, lık, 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 lık kenê. Apo. Elok kî bikişî. O elok, elok. Ke elok kî bikişî. Elok pîlo. Elok pîlo. He, elok pîlo. Di lingê dey este. Di lingê dey este, apo. Ekeriyo bak girî. Ye, o elok di lingê xo este. Ana çok. Va girî da. Apo. Mo girî. Ey girê de ha. Bira, nîyajnê. Ey giro elok girê de ha. Ba, apo hem vano. Apo, no sene qeyda o? Ana, ana, çi? Ha? Sûriye, Sûriye. Ha? Ti Sûriye ra ama? He. Ti Sûriye ra ama? Erê. Çi çax ama? Ez ama, qey ama ama. Ha? Ez a newe nizdî de ama. A, nîya ro apo? Nîya? He, he. Ala nîya de. He, awa to sera bo. Weş bî? He. Ha? Erê. Ama çefîya mi çin a? Çefî jî ez to dî. Ha? Çefî jî to dî. Çefî jî dana mi? He. De çefîya xo jî bide mi. He, de bide. De bide. Ha, to rê çefî. Ha, çefî jî bide mi. Mi çi weş dî, yê ra xeyr nêdîyo. Ti ney ra xeyr. Tamam. Apo, namê xo mi rê vaze. Namê mi Evdo. Evdo. Apo, Evdo ney ra xeyr nêdîyo. Înşallah ez ney ra xeyr vînen. Anîya, apo. Qeyda xo nîya ro? He. Ha. Ha. No jî nîya ro? Yê jî sonra. Nîya? Ha. Anîya. He. Tamam apo. Tamam. Înşallah no mi rê xeyr yeno apo. Înşallah. De haydi. Ti de geyre taşın. Da destê xo bihejnîme, her keş de selam vajîme, Çîdemê şêro. Selam içine. Hadi destê xo bihejne. Nêzana, nêzana. Destê xo bihejne, hanîya ha. Ha, anîya. Ha, anîya, ha, anîya. Namê to bi xêr? Xunav. Xunav. Dewe de nîya tim cuvîyena, heyatê xo, yaşamê xo derbas kena? He. Ti nîya tim dew de bîya? He. Çand serrî ya? Wela 65 a çi ya. 65 a, maşallah. Wendişê to esto? Nê oğlum, nêwendo. Nêşîya mekteb? Nê. Ma ê verênî nêşî. Nê. Pekî dixtor, mixtor, yanî raya xo se vejena? Yanî jü tirk ke bêro. Çawa şina doktor, gerê mi midirê. Ha, gedê to zanê, hînî yo? E. Îna wendo? E, şina doktor, şina çay, ê midirê. Ê to di yenê. E. Ma pekî hesab mesab, pere mere? Pere mere oğlu ez. Pere nas kena? Tayê nas kena, tayê nas. Kamcî nas kena mesela? Ez 20 nas kena, 30 nas kena, 50 nas kena, 100. Mesela 50 kamcî reng o? Rengê xo senîn o? Rengê yê sûr o. Sûr o? He. 20? 20 kuho yanî. Quraqey kuho yanî. Kesk o. 20 kesk o ya. 20 kesk o. Kesk o. He. Pekî 10? 10 xula nênî şîrê mi. Desik tayê sûr o. Rengê desik sûr o. Wejî sûr o, wejî sûr o. Sûr o. Pekî amojê, ez wazen pers bikerî, uca kompûter, vanê ke tirkî de bilgisayar aseno. No çi hal o? Yanî keyê şima de nê kompûter kam xebetneno? Ê kam yo? Lajekê ma o, qij. Lajekê tu yo? O qij o, e. Abdîn o. Pekî ti ta kewta ci, ta qaytê ci kerdo? Bilgisayar, ti, ti. Ez yew can ra fam kena? Tira winîyena, çi ca fam nêkena. Çi fam nêkena? Nê. Pekî na dew de înternet esto? He? Nê. Înternet çin o? Nê. Ma qandê çina ra, yanî qabê çina ra no bilgisayar gureto? Ey, wele nêzana. Yew Wêranşar ra amo, no toxtor bîyo, wî mala, mala. Male, he. He, û tê piro kom bîyo, şî het û daw ci. Ha, ê day ci. He, ê day ci. Ci rê zemîl kerd yanî. He, he. Allah tê bi ma vajîme. Pekî amoja xo na çand tenî gedê to est? Gedê mi? Şeş lajekî. Şeş lajekî. Allah to rê verdo. Hîrê keyney, Homa to rê. Hîrê keyney. Keyney. Tîya der ê, dewe der ê? Dew de, di hebî dew de. He. Û yew hema cîya nêbî, wa hîn ku şîyo Anqara xebetîno. Şîyo Anqara xebetîno. Nika to sêr keno, o nika to sêr keno. Ê ra se vana, namê ê vaje? Veysel. He, Veysel. Veysel ra se vana? Wele ez ci ra van şima se kenê, şima rehetî yê, şima çi îş kenê? He. Vaje ke Veysel rind bo xo, boynê xo. Tamam? Ma weş me, ma rind me. Ey, wele ez jî vana, vana Feysel ke mi rind xo boynê, ma jî boynê. To guno dinday ser o xebetîyeno nîno keye. Çima ser. Ha, Homa çiman. Destê xo kî Veysel rê bihejne. Veysel, to rê zaf zaf selam kemê tîya ra, ha? Ha, Feysel kemê, lew na çimanê to ya. Nîyadoxê ma delalî, ma tim a tim hal haqatê miletî pers keme. Vake ke ma va reyê kî şêrîme dîyarê mangû, dîyarê gûkû. Ala yî çi hal der ê, sima vînenê, gûkî tika rê, mangeyî tika rê, gayî tika rê. Wakila ma tika ra, wa ma rindeke tika ra. Roja to xêr vo. Xêr selamet. Se kena, wes a? Baş, tu se kena? Ez kî rind o, weşîya to wazena, rindîya sima wazeme, ti kam a? Hêla Diyarbekir, mala bavê Manîsayî. Oy, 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 mala bavê te Manîsayî. Çira dûr çîyê? Ê, wele mala xo birin wira îş kirin û xo ra xanî kirîn. Çi îş kirîye, çi îş kirîye? Wele fabrîqa wan da şuxulîne. Îşa mîşa ta da de. Mala xo jî birîye uca? E, mala xo jî birine. Wey. Ma berîya dayika xo kirîye? E, na, dayika mi tune yê. Dayika te tune? Bavê mi tune yê. Bavê mi jî wa rana ji cem mi. Sare û çimê to weş be. Sare û çimê to weş be. Allah rahmetê xo ci kero. Ez lamê mi li Anqerê çû îş. Anqara de kam esto? Li Anqerê Çivlixê dike. Çivlixê dike. De Anqara rê ma selamî rusna. Ez û gedek tenê ne. Ha, mêrdekî to uca ro? Maşallah, mêrdek şîyo Anqara, xanime tika menda. Ha. De haydi bira to rê selam vajîme, rew bê. Rew bê, bêrîya te kerde ha. Ha, bêrîya te. Ha, vaze, vaze. Ay, ay, televîzyon de ke, ay. Min bîrîya te kiriya. Bawer kim bîrîya te kiriya. Vaze, min bêrîya te kiriya lo. Ay, ay, televîzyon de ke, ay, hocam, ay. Di tirsî, di be eybe, na eybe, navê te? Fexrîye. Fexrîye. Te keyna delal bê, bê. Ti kam a ti? Fatma. Fatma, çima ser, sarî ser. Zewejnîya azeva? zewejîya. Zewejîya. Gedeyî estê? Yew. Yew o, namê ci? Husên. Huseyîn. Ax Huseyîn, can Huseyîn ya. Cezê xo de çi ard? Cezê xo wele mobîlya, cilê mi berdî. Mobîlya jî ard. Çi ard? Yatax odası ez vajî ti arda. Yatax odası nîyar, cayê mi teng bîya. Cayê to teng bî. Oy qurban. Erê, makîne, çamaşır makinesi mi? Makîna kincû arda. Süpürge makinesi. Ax, ax, ax. Firaqî, cilî viraştî. Maşallah, maşallah, maşallah. Fatma, ti altın xeylê wast? Altın, wele berdêlî mi nêda. He? Berdêl. Ama bawê ma na zû biyerî. Berdel. Ti berdel kerda. Ma ti rajî vîya, rajî nêvîya Fatma? Wele nêzana. Zerrîya to pa bîye nêbîye? Nê. Ya, zerrîya to pa çinê bîye. Nîyadoxê ma delalî, sima kî heşînê pê berdel. Wextê virên de însanê virên zaf berdel kerde ama ma endî nika na dem de, na wext de berdel nêwazeme. Nîyo Fatma? Ê dewa ma tê berdel kenê. Kam ke kamî ra has keno, wo ke jûvîn ra, jû ke jûvîn ra has keno, yanî kam ke kamî ra ke has keno, ey bijêro, aye bijêro. Çira no berdel werte ra wedarîyo? Erê wela wedarîyo. Ya, berdel werte ra wedarîyo. A çîya de giran a, Fatma. Erê. Ma ey nêwazeme. Wes û war ve. Allah şerefê sima var kero. Şenay, to jî xêr ama ma vajîm programê ma. Xeyr, şima xeyr dîyam. Xeyr mîyan de me. Dew de heyat se vîyereno ra to rê, ma vajîme gorê to, yanî ti keyna wa, azeb a, genc a, nîyo? Ma rê tay xo ser qal bike. Dew heyat rind a qabê ma. Rind o? Kiçî ma qarş nêbeno, ma serbest î îşte. Ma karê xo kenê. Ma şinê yabana şixulîyenê yanî îşte. Şinê tever yanî, şinê yaban. Pekî dewda şima de duştê to ra gencî yanî çênê kênê azebê zaf ê? E, xeylî. Yanî ti ma vajîme wextê xo yo betal de şima benî top? E, ma top benî. Pekî mîyonê xo de se kenî şima? Wela ma çî nêkenî îşte, ma her şew her ra şinê keyêk. Ma pey bîyenê ma. Îşte qalê çî kenî. Her şewe, her roj yew keyî de benê top. Qalê çî kenî mesela? Wela ma qalê çi bikenê? Qalê îşan kenê, qalê zewajî kenê, qalê zewaj kenê. Pekî ti kî bekar a? Xerî ser çi wext zewejîna? Belî nîyo. O jî belî nîyo. O jî belî nîyo. Pekî mesajê to, ma vajîme gencan rê, azeban rê, ê ke ma seyr kenî, çi yo? Mesajê to çin o? Nê, çin yo. Pekî. Weş. Mesajê mi çîk esto, wa ceyrana ma hîç nêşoro. Ceyranê şima meşoro. Zimistanî hûnî şina. Ma hûnî bê ceyran manenê, awa ma şina, ma şinê behrana warenê na rê. Ha, zor o, zahmet o, nîyo? De vazîfedarê dewletî rê, ma vajîme ewk bo, yanî qanûn ewk bo, yanî pê bihesîyê no qal de wazîfe xo rê wayîr vejîyê. Hînî yo? Tamam. Ez kî zaf zaf teşekkür ken to rê. Xo naskerdene de namê xo vaze. Namê xo. He. Namê mi Rehîma. Rehîma. Çima ser, sarî ser. Rehîma xanime, tîya se kena? Baş a, sax bê. Çi îş kenê sima etya? Ma nija erdê bê av. Awa ma çin ya. Ava me tune yî. Ave tune ya. Ma ya tune. Ava çin a? Ana wela ava me em sî. Hard bîyo huşk. Erd huşk bûyî û me ne zewze ajotî, me ne tij ajotî, em gişî bi pera dikirin. Sima esmer qe bostan mostan nêramite? Na, wele me nêramite. Pepo. Av tune bû me nêramite. Pepo, sima eşîyay pê. Nîyajnîye se vana, namê to yo xêr? Emîne. Emîne. Nîyajnîya ma Emîna vana ke esmer axwe çînê vîye, honde hardo ke sima vînenê ano hard nîya tol mend. Ma bese nêkerd ke bostan biramîme. Wela av tune me bostan najotî, tiştik najotî, em gişî ekim temamî dikirin û rîyê me tune ma kes me ra avê çênake. Ma se beno? Ha, se bena? Quyî piro nêda sima? Ê, quyî ha. Sondaj piro nêda? Carkê tenê li me re lêxistî em pir in, em 30-40 mal in. Sondajek tenê qîm dike? Nê, tabî îdare nêkeno. Wele îdare nake. Heywan heye, dewar heye, golik heye, her tişt heye. Gedey estê. Gede heye. Hard esto, darî estê, mal esto. Bizin heye, kar heye, golik heye, bizin hene, kar hene, golik hene. Awe lazim a, awe lazim a. Av me ra lazim, îşte ceme gij avê û ceme yatırma me tuney, tişt tuney, em zav zêçê me çola dişixulin, ola ana ez pîr im, extiyar im, nigêm tunene, mi gedê xwu gij şandine, ez û bûk xwu tenê hundir da manê. Na bûka tu ya, veyva tu ya? Na wela ma veyva mi. Veyva tu ya. Ala bê na het, bê na het. Rahîma Xanim, ti se nena? Ti se vana? Ez çê nêkena, ez tenya ya. Ha, ti jî tenya ra? Gedek çê şîye kar û. Gedek şîye kotî dayê? Tê keyneyê û şîye û ez tenya menda. Ha? Keyney şîye kotî, ça ra? Şîye Mêrsîn. Çira Mêrsîn de çi îşê îna esta? Nêzan şîye deb yanî çi? Çi? Debo çi nê yeşillik. He, şîye uca gurîne ya xebetîne. Erê. Ma çi waxt şî uca? Newe şîye. Newe şîye. Key yenê? Wele ancax amnanî ya, wesar. Amnanî ya yenê, an jî wisar. Wisar yenê ya. Allah ci rê sitar vo. Ma se bena, axwe çin a, se bena, na halê sima? Ha? Av qîm nake, av. Vay, vay, vay. Vay. Keko ez vajî ti kî zê ma ewro na dew de meyman a. Ez jî ewro meyman a, rast a. Ti kî tever ra ama? Ez tever ra ama. Kot ra ama? Ez Diyarbekir ra ama. Uca vindena?